Commissioner wa Tharaka Nithi David Gitonga bari na maabithaa kuuma kiri rwang'i rwa barabara nene niru KeNHA na rwa miunda National Land Commission NLC bari na kagita gakomu kugambia akari baria miunda yawe kuringithua ni murandi jwa waki bwa ndaraca ya Nithi kurekeria miunda iji yao kiri mukandarathi kinya mbere yao kwamukira mbeca cia compensation. Thirikari ni inyiritie akari kureka murandi juju jwita na mbere, nabo bakioneka batina witikio untu buria nandi buganditie murandi juju. Martin Mugambi gatumenyithie. Waki bwa ndagacha ya muro wa Nithi buthukitie mwerekero mujeru wa akari ba mbari cia Muthambi na Mitheru imunthi batindite mbari cia Mwangarimwe bakiragwa betigirie maragita na nkinya tingatinga kuthungira mindani yago mbere ya kuriua. Kama serikali inaona kama kuna haja ya kuanza mradi mapema kabla ya process hii kuisha, inapeana ilani kwa mwenye ameathiriwa kwamba contractor aingie ground, ikimwambia kwamba tutakulipa process itakapoisha. Kwa hivyo hayo ndio yametuleta ili tuwajulishe. Mungenikubalia tu nimalize sentence zangu zote. Mungenikubalia. Kuringana na rwang'i rwa minda ndeni ya nthiguru ya Kenya, taru NLC, baugite minda ino ni batiri kunenkanangirwa na mpwi kenda ukaragata waki bwa barabara ino, indi mutaratara wa kuriwa ugakuja kujia. Kulingana na sheria ya Kenya ni kwamba tunaangalia Wakenya wote versus, na nafikiri nilisema hiyo last time, versus the individual or the few other people kwa ajili ya project hii. Kwa hivyo nimesema kwamba nimekuja, mimi ni mtumwa. Nawaomba msinilaani. Ukatuambia tukubali sample iwe inachukuliwa. Ile gari, tractor ilikuja, ama ile machine ilikuja, iliharibu vitu vyetu. Kama mandizi, kama miti, iliharibu. Wakati tulikuja kuhesabiwa vitu na valuer, wakati walikuja, walituambia hiyo maneno wajui. Sasa ni hiyo unaniambia niwakubali tena, waje waharibu ile ilibaki. Sitakubali. Kuringana na kiama kia barabara nene takio KeNHA na nkinya rwang'i ruru rwa minda, bakathukia minda yonka ireta gutumirwa burito na nkinya minda iria itari na waki. Pesa imewekewa ni mingi, hata kushinda hiyo 350 million. Na kwa hivyo, nyinyi mtupatie mashamba, muone kazi ikitembea bila kusimama. Kwa hivyo tulitafuta sehemu yenye haijakuwa developed au haijajengwa. Sehemu hiyo ndio tumepeana barua kama 28 kwa wale watu ambao wanahusika ili wakubalie KeNHA na contractor kuingia ground. Bubu buri mugaru na miario ya mutongoria wa mugongo ntugu yechu ari kaunti ya Meru. Tumeweka pesa bilioni 7 ya kujenga Nithi Bridge, kuhakikisha kwamba watu wa Meru wasipate ajali tena pale katika Nithi Bridge, tuhakikishe kwamba tunasonga mbele kwa pamoja. Contractor tayari yuko pale, tumemaliza compensation ya mambo ya mashamba, sasa hiyo kazi inasonga mbele. Ndeto ino igikangagia na nginya kurigaria akari ba mbara ino. Noka twerwe ni twitikirie migunda iria iti miake irutagirwe wira, indi twitikirie tukaribwa. Turaigwire president auga mbeca twiaribe tayari na we have not seen anything. Koguo tukuromba turaithirio na tutikaraithwe uthuku nontu guku guka muntu akinakwira umunenkere mugunda waku, ugu na tio gia kunenkerete, ambirie kuruta barabara. Ni ndegwira auka igoro turi arie. Ni uka turaukite ingi kwigua i, toka turia twikite anga kunenkanira consent bambiria kuruta wira. Ti ona tutaiji nimbi twetire. Twamenyera kuu tusainire mabarua. Nkiripotera ndeto cia Weru kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Muga.